Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inuhu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hasanati yuzhibnas sayyi'ah. Wa qala ta'ala, fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanah, wa kana Allahu ghafurur rahima. Sadaqallahul adzim. Bapak Ibu hadirin hadirat, sidang jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di mana pada kesempatan yang penuh berkah dan mulia ini, kita masih berikan kesehatan, diberikan kekuatan, diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terlebih khusus dan yang paling utama, diberikan nikmat iman. Naringi teppe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk engka simaddeppu-deppungeng ri masigitta iyewe, denre purani itunaika kejibatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita sudah tunaikan salat subuh secara berjamaah. Mamuare hadirin malebbi addeppu-deppungetta iye napapole barakka, nassabari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala naddampengengngi sininna dosata, natarimai kutopa napalleppi-leppi sininna amala purae ipigau. Nakkatopi darajatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nato engka mancaji tau matu salama tuo ri lebo'na iye linoe, lebbi-lebbi pa matu lolongngi asalamakeng matti seri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, salawat ni mappassalama massarukki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang merupakan suri tauladan wa rahmatan lil alamin bagi kita semua. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, kesemuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya totongeng lino hadirin malebbi'e cinampe'mi. Engka pammulanna, engka to paccappurenna. Akan tetapi kehidupan yang kekal abadi matti seri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka pammulanna, degaga paccappurenna. Nah, olehnya itu hadirin malebbi, narampei panritata to accata makkedai, iye atuotongnge lebo'na iye linoe, onroang inaritu mappigau, majjama, iyarega to makkeda tempat untuk bekerja. Pada lona paggalung hadirin malebbi paddare, agi-agi taneng itu tiduppa. Narekko ase taneng, tidak mungkin lambace le duppa. Bettuangenna ada hadirin malebbi, narekko deceng itaneng, pasti pamale'na deceng. Makkutoparo sebalikna, narekko jala itaneng, pasti pamale'na hadirin malebbi inaritu ja iduppa. Makanya sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inanangngi terkait dengan ayat yang saya bacakan dalam surah Hud 114. Ya. Narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkedai, "Innal hasanati yuzhibnas sayyi'ah." Ya. Iyo perbuatan yang baik itu menghapus inaritu dosa. Jaji sininna anu makanja'e ipigau'e dapat menghapus dosa. Nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napau dalam Al-Quran surah Al-Furqan 70. "Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanah, wa kana Allahu ghafurur rahima." Karena nasaba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah menghapus dosa kejahatan mereka, Jaji ro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkaki mappigau anu madeceng makanja, dia hapus dosa yang ada pada diri manusia itu sendiri. Nah, dan mengganti dosa kejahatan mereka dengan kebaikan. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Maha Pengampun, ya, dan Maha Penyayang. Sidang jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, olehnya itu, hadirin malebbi, sebenarnya kalau kita memberikan hal semacam ini, ya, maka dia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanja'na tu idi umma sellengnge, idi rupa tauwe, sijelloka ri jae, sijelloka ri decengnge, siamparang ri jae. Ya. Sijellokangngi ri decengnge, siamparakki ri jae. Nasaba makkeda Nabitta, nigi-nigi tippalettukeng silappa ri dua lappa siddi ada ri padanna rupa tau parupa pappadeceng, naajak itu untuk berbuat kebaikan, 500 taung angka'na tama suruga, hadirin malebbi. Ya. Nappa inaritu tama ero to naaja'e, inaritu matti sarigo pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji kanja'na tu narekko, ya, engka itu toli engkaki tuntukangngi iyarega jellokangngi turutu siddi padatta rupa tau ko ri anu madecengnge. Nah. Akan tetapi sebaliknya, napaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedai, naitosia narekko engka tau, ya, mappuada siddi aga-aga, siddi alekkaberakeng, na de na beralasang, na de gaga anu napole ria nasa Nabitta, akan tetapi iya mi tuli napau de, apa nengka lao paui, ya. De nengka upigau inasa Nabitta, aga nasa Nabitta, hadirin malebbi, maka lipassadiangengngi onrong matu ko sarimonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam neraka berupa kursi yang terbuat dari api. Nah, iya. Jaji bahaya tu, hadirin malebbi, ustaz e narekko engka napuada, ya, de nengka napaui Nabitta nakkeda pura napau. Nah, sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya pada kesempatan ini, hadirin malebbi, denre makkeda iya tu tungeng linoe we, anu cinampe. Beberapa hari yang lalu kami dipanggil untuk bertakziah, ya. Ko irita kasi iro sureng-surengngero, ko kasa mata de na je namate, maka gala. Ya, maka gala, hadirin malebbi. Najampangi kasi, ya, tau malasana ko rumah sakit. Ternyata apa yang terjadi, maroloi leppu, maroloi mate tau pajjampangnge najampangi. Nah, iye. Olehnya itu Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran mengatakan, "Iza jalun la yastahiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Iya ajjalengnge naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de naponro detto naunrui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nakkeda sogi anu, aja jo naiyala nyawana, aja jo naicabut nyawana. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kami yakin dan percaya makkai ko lalenna masigi ewe. Ya. Ko kasa mata, hadirin malebbi, perhitungan secara matematik makkedai 70 tahun yang akan datang, ya. 70 taung aleku nawala kelebarakeng, nasaba 49 umurukku yae, meni 50, ya. 70 tahun yang akan datang, hadirin malebbi, ai. Nulle ciddi mena tau dua meni ko lalenna masigi, nulle pabbang meni kapang sibawa po imang nangnge malolo-lolo nangngero. Nulle meni ro kapang tuo. Jadi olehnya itu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa demikian? Supaya kita ini sebagai termasuk selalu termotivasi untuk melakukan kebaikan. Untuk pigaui pappedecengnge. Nasaba ije tu anu, hadirin malebbi, narekko jamani je mi napigotta anu gampang mi. Nah, iye watangnge makkukue pigau, nasaba iyaro lino memang merupakan tempat ujian, tempat ditempa sininna rupa tauwe. Bahkan seluruh makhluk, hadirin malebbi, diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, suatu ketika, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka nengka wettu sipulung-pulungi Nabitta. Ya, sibawa sahabatna. Napodangngi sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedai, "Ya sahabatku, melo goro upodang satu kejutan yang sangat baik." Ya. Makkeda sahabat e pada waktu itu napodangngi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda taponi, "Eh, surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kebaikan itu?" Ya. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napodangngi sahabatna ro, nasaba itu Nabitta, ina pura massempajang subuh, ya, pada-padani iyewe, napoda-podanni sibanna makkeda niga tu pura katulu-tulu, ya. Aga tu pura ewanna poda maneng sahabatna mandege iyanu massempajang subuh dan lain sebagainya, ya. Bahkan Nabi itu kalau sudah sholat, ya, baik subuh, duhur, ya, isya, maghrib, ya, monro jo cinampa tangnga-tangnga jamaahna. Makanya niga ji engka, niga digaga. Nah, jadi pada waktu itu hadir malebbi sipulung sahabatna, napodangngi sahabat makkede, engka melo sampekakki. Ya. Makkede sahabat, "Ya, sampaikan ya Rasulullah." Makkede Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka tau ko sarimonrina matu Allah Subhanahu wa Ta'ala, de sisa-sisa namelo apinna naraka sentui. Ya. De sisa-sisa, hadirin malebbi, iro apinna naraka, de sisa namelo lepai, bahkan dia tidak mau sentuh itu orang. Napodangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabat ero. Mero maneng sahabat e. Makkikigena ya Rasulullah. Ya. Niga ero ya Rasulullah? Napau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda sesungguhnya, hadirin malebbi, kelompok yang tidak tersentuh api neraka matti sarimonrina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu yang pertama nasa Nabitta hayyin. Ya, ayasang hayyin, napau Nabitta makkeda orang yang memiliki ketenangan lahir dan batin. Ya. Dan tidak mudah marah. Ya. Tuli matennang atinna. Lahir dan batin, de napaccecerang. Ya, de napaccecerang. Jadi, ko engka tau, hadirin malebbi, tuli matennang, ya. Tuli manyameng pappeneddinna, de to napaccecerang. Nah, ini termasuk hayyin, dan inilah nanti ciri-ciri orang yang tidak disentuh apinya neraka matti sarimonrina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasa Nabitta. Ya, potese sa makkukku, hadirin malebbi, mohon maaf, terutama di ibu-ibuki. Makku metto jero karakterna ibu-ibu e. Paccecerang. De je napaccecerang, pannennakangi. Ya. Makkeda tu tau aga bedana pannennakang sibawa, de engka metto tau, hadirin, de namacai tapi manennami. Apa lengi tu paccecerang, lengi manenna. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makku mettoro karakterna inaritu kaum Hawa. Ya. Magala macca popang, magala macca papang, magala to macca piping. Iya, ipa namanyameng, hadirin malebbi, narekko melo maneng missengi keadaanna tauwe. Nah. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, hadirin malebbi, bahkan ada kisah itu, ya. De napau tu nanampe anre gurutta yewe. Makkedai onro nenna'na siddi makkunrai kisah ini, engka siddi, hadirin malebbi, tau mallobinengang. Ijani siruntu lakkainna. Namo yare dui nanannaki to la maja metto ko de nanenna. Ya. Le pampengi dui ko lakkainna. Manennai, de ne pampe di ko lakkainna manenna to, pokokna maka metto nenna. Sehingga suatu ketika, hadirin malebbi, mattengngangi massessa ri wirinna bujungnge. Okke wirinna bujungnge massessa benena napampengi di, makkeda kadi mualai. We, nanennaki lakkainna. Okkono tu nasa mutaro he. Maja nasa mutarlamba mabbere nasa na kuburan ke ko ap, taro bemni nasa to ana kasoro e, taro na ko dompekku. Aja na nasa mukko sappena bujungnge, mupampeangekka. Padahal de nesseng, hadirin, maknana makkeda sitongeng-tongenna tu sebenarna idi makkunraie, idi lepo bene narekko narengngi dui lakketta usahakangi minimal kita ucapkan alhamdulillah. Aja tosi tuli manenna. Ya. Ucapkan alhamdulillah, bahkan kalau perlu, ya, ambil itu uang, kemudian jabat tangannya, cium tangannya suamimu. Supaya kenapa? Mega barakka elolongeng. Ya. Supaya kenapa lagi? Supaya iro matu, hadirin malebbi, dalle'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'na metta nengka sipole. Nasaba magai, manyamengngi makkunrai tarimai, intu pabberena lakkaiye. Imana ko engka bene, hadirin malebbi, pampenni dui. Na dui saja tu yarekko ko lakkaimu la salama e. Manengka maneng podasi lakkai makkede, kumu tu mutaro e. Kono tu palenna e, yase'na kulkas e. Yase'na meja mekangnge. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, suatu ketika, hadirin malebbi, nasaba kasal toni lakkainna we, manengka mananasang indo anak makkua. Yarengngi dui manenna, deni yareng dui lebbi panennana. De nasedding alena, hadirin malebbi, makkedde lapong lakkaina gintu mana benena. Akhirnya iro benewe terpalese tama ri bujungnge. Tama bujungnge benena. Sehingga giling lakkaina, oke, mati langsung indo anakku, ternyata engke ko yoana bujungnge, hadirin malebbi. Nah. Tempona mala sero, Tulu, ya, apa ero riolo engka tu sero, etore tulu nappa nanu tolo yase. Maccodi yawana. Sehingga tempona nangnge napenre'ni, hadirin malebbi, nagettengngi massu'na benena melo nala, ternyata tania benena nala. Apa yang terjadi? Jin nala. Jin Tamrin asenna, jaji ko engka tu tau manenna, kada bano Tamrin to, kaka payasa Tamrin okko. Ya. Itu gasa Tamrin, mohon maaf, nasaba asenna ero jing ero Jin Tamrin dipannennakang. Nah. Nah, apa yang terjadi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Menre'na nang ye jingiwe, maka, "He, maja nangke ko menre okko e?" Nakkeda, "We, tania apa tu engka naseng tau ko yawa." Ya, maddatu, ya, bahkan di kisah, ya, riwayat mengatakan sudah ribuan tahun, ada juga mengatakan ratusan tahun ni monro jing okkoro pongonroanna bujungnge. Ya, akan tetapi nappa sitengnga jang angka'ni ro makkunrai nokkoro yawa bujungnge, we, lari pongonroanna bujungnge, hadirin malebbi. Lari jingnge nasaba maga naponangi makkoe tania apa to engka naseng makkunrai ko tania apa to naseng nenna. Cauka naseng monro. Jaji namo jingnge cau to. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya hadirin malebbi, aja lalo ki tuli manenna, manenna, manenna. Ya. Itu manenna, manenna. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Na pusi ji tu lakkai ko tuli manenna, yarega pusi ji tu bene ko tuli manenna lakkai e. Pajadi tuli manenna e. Jadi ko engka tau tuli magala maccapapa, maccapopeng, itu kurang-kurangi niro. Ko de pale mulle paja sisengnge, kurang-kurangi pale, makkumotu mutu nara paja. Nah, sidang jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang pertama matti ciri-ciri nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia tidak tersentuh api neraka, atau engke, hadirin malebbi, inatu memiliki ketenangan hati lahir dan batin dan tidak mudah marah. Dia napaccecera, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napodangi sahabat naro, yaitu layyin. Ya, iyaro nangi hayyin, imakku koe layyin. Nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu orang yang selalu menginginkan kebaikan bagi semuanya. Magala mappasituju. Ya. Onro kanja'na tau iwe, iye ko degaga tassiddi acara, hadirin rabbi, lai sappai. Masara te ko degagai. Nah, itu tanda-tanda ciri-ciri ini sulit disentuh apinya neraka. Ya. Ya, lai sappa ko degagai. Naimua narekko engka toji tu tau, hadirin malebbi, iye ko engkai temmappaggenna'i. Ya. Ipe ko degagai. Ya. Iko engkai temmappaggenna'i, iko degaga temmappakurang, bahkan ko engkai mappakereng-kerengmi. Ya. Kemetto makkoro. Nah, iye ko degagai we, nyamanna jana sedding te ko degagai. Degaga mappakereng-kereng. Imana ko engkai. Tappa makkeda te engka situ, engka situ. Nah, sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi intinya, hadirin malebbi, orang yang selalu menginginkan kebaikan bagi semuanya. Napasitujui tau sisalae. Ya. Napasitujui tau sisalae, aja tosi natabbali, napasisalai tau situjue. Engka toto makkoro. Terkadang Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena iri hatinya ini terhadap seseorang, mega to mappakkoro. Situju-tuju kasi tauwe, sinyameng-nyameng tauwe, lai pasisalai, lai gosip i, pekko carana ni sisala. Ya, terutama hadirin malebbi masalah, ya, suami istri ini, nappe lo lettu. Ya. Makkutana ko bali bolana, makke maga moja ro bali bola ero. Nakkeda, "Ii ko iya mani." Nasaba dena sicocok bali bolana. Nah, iko iya naseng sappa-sappa nolingi. Deni ga makkattai okkoro. Nah, iya yaseng. Melo te situju, napasisala tosi alena. Nah. Iye kanja'na hadir malah mopekko jana bali bolae, narekko deceng poda, narekko deceng nettujui, aja to tapaui jana tauwe, ko engka pale jana, tasubbuangngi jana hadir tapompo decenna. Makkuro riasa makanja. Misalna engka jana tauwe, melo kasi lo lettukengngi appona yarega anakna makkeda maga moja ro bali bolata, taissasa makkeda maja. Ya. Tapodangi makkeda, "Ai, maka kanjattu. Lo bawanni." Maka kanja taunna. Aja tosi hadir, tidak mungkin lo gade, tidak mungkin lo dega decenna, pasti engka decenna hadir malebbi, tidak mungkin maja maneng. Ya po te sesa makku sesa, ito mi makkuae. Ya, nappe kasi melo makkapesa-pesa tauwe, de na jaji, de na jaji. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan hadirin malebbi, ada kejadian ini, ya, ini adalah merupakan fakta yang bisa dijadikan sebagai referensi gambarang, makkeda onro sipojinna tauwe napassarangi. Ya. Pekko carana napassarangi, botting paru kasi depa nissa de temmasiji temmaga. Ya. We, iro benena ro loi mangelli ko bolana. Makkeda, "He, hati-hati ko tu lakkemmu. Ya, itu lakkemmu parakat tu." Ite, itero. Napedangi benena tauwe. Ya, itu si benena, itu si lakkainna nangnge lo toi makkasi malli pelo napedangi. "Hati-hati mari itu benemu." Makkeda, "Magai, Pak?" "Collo pallo tu." Itai. Melo passarangi tauwe. Jadi apa yang terjadi? Siddi to alakke penasaran. Make collo pallo tu, gajaro beneku ro. Sehingga laoni kasi buang air besar. Tempona loki buang air besar, macecca-cecca toni lakkainna memmita makkeda, "Ya, collo pallo tu, gajaro beneku." Maja nakabe boleh missengi, ya de wissengi. Tero. Ite te carana te mappasisala, hadirin malebbi. Nah, pada suatu ketika, we, tappa naseddingi engka tau macceca iya lapong bene. Nita we, ternyata lakkainna. Loh, apa yang terjadi, hadirin malebbi? Dena nabissa benena nalari. Makkeda tong naseng te, parakat tong sapele lakkekku. Mangka tu melo jamang natuli macceca, macceca e. Itero, padahal de nakkuro massuna, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Memi buktikangi. Tania saparakang, akan tetapi mau membuktikan, nasaba itu ogi e, banyak sekali begitu kita punya karakter. Mele buktikan, maga cara buktikan, hadirin malebbi, werekki ceddi contoh di ogi e, terutama di ogi e. Ya. Tania tau laing iwasa, tania Jawa, tania Mandara iwasa, idi ogi e. Onro tanrena pembuktiatta, hadirin malebbi, manessa-nessa makkeda tai manu elejja. Ya, tai manu elejja. Maneng kero tai manu, hadirin malebbi, masih nakalaimang, manessa makkeda tai manu elejja. Itehe. Onro tanrena pembuktiat, melo tabbuktikang ero di ogi ero. Tai manu nelejja ihe. Ya. Masih nangka, hadirin malebbi, immau ero tai manu e. Sidang jamaah Yusuf yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitulah, hadirin malebbi. Jadi, aja lalo kita pasisala, aja, usahakan, hadirin malebbi. Ipale kong ka tau sisala tapi sicocoi. Aja tosi natabbali, tau sicoco, lepi sisala. Sidang jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pernah suatu ketika saya ditanya, ya, kemarin beberapa hari yang lalu saya ceramah di Kabupaten Soppeng, ditanya saya. Makkeda, "Ustaz, we, engka kasi bali bolaku, 7 taunni de naewaka ada. Takku magi memangngi, maka engka cedde masalah." Makkeda kaja na pale tapoi masalata. Mada te sewada, makkeda iro naseng pura malleppe tauwe, loka millo dampang kasi. Ya, loka millo dampang. De toji waseng liko salama, salama na. Iyaro tempo ko lo melo dampeng engka bahasana makkeda, "Addampengi alemu." Tapi kuna naseng ko makko, Ustaz. Makkeda idi siba alena dega urusang, akan tetapi alena siba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka urusanna matu. De nagaga di urusatta siba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi alena idi engka urusatta lokko idi, makkutoparo alena engka topa urusanna lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuangenna, hadirin malebbi, naddisaliwengenni di Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba poleni millo dampeng. Matu'mi alena, depa naddisaliwengi, hadirin malebbi, nasaba magai, engka sudah datang minta maaf lantaran alena depa namelo, hadirin malebbi, maddampengekki. Itulah, itu yang menyebabkan nanti alena berurusan mopi matu siba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling tidak dia ditanya, makkeda magi de maddampengi anu, napole millo dampeng, magi de maddampeng. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, olehnya itu, hadirin malebbi, ini yang hal yang kedua, matti naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita itu sulit disentuh apinya neraka, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, tau engkae menginginkan kebaikan bagi semuanya, Bapak Ibu. Kemudian yang ketiga, de topa kena malampe wettuna? Hah? De topa malampe? Masih ada? Masih adakah? Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, naseng Nabitta, nasaba appa naseng Nabitta ye. Ya. Maka mattoro ko tolo maccarama le tatta-tatta masuk pada pahang tauwe. Maka carana lo po bawa miro appa, maka gaji naseng nang ustaz ro. Ayaseng hayi, ayaseng lain. Kemudian yang ketiga naseng Nabitta yaitu gharib. Apa ini gharib, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yaitu orang yang menyenangkan saat diajak berbicara dan ramah. Tuli makanja, hadirin malebbi, palo adana. Makanja akkabicarana. Dena tersinggung kongkana, de tersinggung te kongkana pau. Itu, hadirin malebbi, ciri-ciri orang yang nanti ini matti sari monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imanaji ko mabbicara we, tuli manya, melo mopi je mangkalinga ko mabbicara, madde'ni. Oro nyamanna je angkalinga ko mabbicara manna. Palo bicarana maka kanja, tutur katanya bagus, ya, akkabicarana batena mala bicara, itu ni manyameng mate pappeneddingnge, sejuk hatinya kita dengarkan kalau dia berbahasa, berbicara. Nah, inilah nanti ciri-ciri naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang sulit disentuh apinya neraka matti sari monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mitau apinna neraka maddapperi, hadirin malebbi. Depa lari-lari cedde, aja ni terangkan. Kemudian yang keempat, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terakhir, yaitu sal. Nah, apa itu sal? Orang yang tidak pernah mempersulit orang lain dan memudahkan urusan orang lain. Misalnya, idi hadir malebbi yang berkompeten, idi lakui mupa tanda tangatta, hanya gara-gara tanda tangan, tapanrasa-rasa masyarakat e. Pak mega to tu makkukku hadir malebbi lakui tanda tanganna. Weddini je tanda tangan, nakkeda baja pi. Engka sete ko baja, nakkeda sangadi pi. Lalu rumah tu sangadi, nakkeda engka ko Makassar. Terus mejo lokko tu. Weh, tassiminggu nappa, nacinampa ladde mi jero tanda tangan ero. Engka motu matu nengka wettu hadir meko mattanda tangan, de nengka tau me pattanda tanganku. Sanja masuk yang dimuliakan, inilah jangan kita mempersulit seseorang. Kalau bahkan kita kalau bisa kita bantu, dibantuki. Jangan aja tosi tapersulit tau, mususse tau gara-gara weddini kasi, ya. Pada narekko akte kelahiran, aga senna, penguburan, sibawa to engka melo tanah, ti melo tanda tangani. Ya. Bakka ko parellu hadiri malebbi, carana je misseng tanda tanganku, tanda tangangi bawani. Onro melo te parmuda urusanna tau hadiri malebbi. Nasaba makkeda metto Nabitta, "Khairun nas anfa'u linnas." Sikanja-kanjana rupa tau yang kita memberikan manfaat bagi sesama manusia. Nasaba iyaro mate hadiri malebbi, iduppa maneng mau mate usari monri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imi ha. Imi nasala, narekko de nawedding tanda tangani, nasuro kita mattanda tangan. Pekko yaseng makkeda anu de nawedding tanda tangan, nasuro kita mattanda tangan, ya, kita ini terjerumus ke dalam pidana ranah hukum. Contohna, contoh hadiri malebbi. Apa mega kasus makkukkue, ya, terutama masalah bidang pernikahan, ya. Mohon maaf, tadi bukan pakkua. Ya, banyak kasus Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, masalah pernikahan ini, ya, pernah engka lalo nengka hadiri malebbi suatu ketika, ya, iyaro tauwe lokki ri bolae. Engka naseng Ustaz, turjuna naseng tepania. Tepanikkai. Nakko ke pale walinna e. Nakkeda engka naseng ko Pinrang. Ada kubawa walinna, de na cocok le pakawing te ko dega walinna. Nakkeda pakke di bene namoji naseng iye. Memi naseng ko pakawing pabbura. Nakku namo. Ya, namo mene naseng pakawing. Ternyata apa yang terjadi ri malebbi? Ya. Ternyata Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, saya pending malam itu, nasaba desakanna to Bapak ero aja na ipau makkeda makke, ya. Makkeda pakawing bawani naseng, makkeda de to melo pakawing narekko dega walinna. Saya berasa de mo pakawing namo aga. Namo me ko maja siaga wani de to pakawing ko dega walinna. Ya. Nasaba itu salah satu rukun pernikahan harus ada wali, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Banyak sekarang itu nikah-nikah itu, ya. Dia juga walinna, engka to jero maka terupa kawing tau panikah itu Bapak Ibu tanpa wali. Nah, inilah, jangankan ini namanya tidak membantu, bahkan menjerumuskan diri sendiri ke dalam hal yang tidak baik. Bahkan dibantu orang untuk berzina, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apa yang terjadi? Ya, nala mode cerwani saya, makanya, iko wani engkai walinna we, ito wani le panikah. Mundi peniurus buku nikahna. Nasaba melo ladde noha. Nah, apa yang terjadi hadirin malebbi? Ternyata nabawa si walinna, tania walinna. Ya. Tania walinna, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu. Kenapa saya tahu? Nasaba pura akkatenni meni KTP-na. Ke pernah sawa ke walinna, ke KTP-na bapak mengke. Ternyata apa yang terjadi? Iro nabawai tania yang bersangkutan. Lo tania makkatang lasiaga terjadi, Pak. Kenroki, emang ternyata tidak sesuai dengan KTP, berarti tania walinna. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, perlu tokki hati-hati. Jangankan Bapak Ibu, ada orang sekarang itu menjerumuskan sesama, napinrangengi surat-surat tanah, ya. Iro pinrangengi surat-surat tanah, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, ternyata napatamai bangnge, alena male die, napanrasani to punnai tanah. Napanrasani punnai tanah, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Ini, ya, lettu itu narekko permuda urusanna tauwe, engka matotu hadir hal yang perlu dipermudah, akan tetapi dia tidak menjerumuskan diri kita sendiri ke dalam ranah pidana hukum, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Le tolong tena sitinaja pada-padanna. Engka to melo minrang okko idi, ya, tapinrangengi. Tapinrangi Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, hakikat daripada meminjamkan itu 18 kali lipat pahala yang kita dapatkan narekko engkaki pinrangi padatta rupa tau, betul-betul dia membutuhkan uang kita atau ke materi yang dia butuhkan dari kita. Ya. 10 arua hadir 18 kali lipat pahala yang kita miliki itu kalau kita pinjamkan seseorang dengan hati ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi perlu diketahui, makkeda idi lai pinrangi aja tosi, ya, de tonroi ada-adatta. tawaja inretta. Ya, tawaja inretta hadirin malebbi, aja toli lese-lese. Engkai matu tauwe de melo mita yakko botting hadirin malebbi. Ya, de melo mita tauwe ro engka pinrangi. Tuli lese meni bawa de, seakan-akan dia tidak mau bayar utangnya. Perlu diketahui Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, makkeda tau engkae sengaja dia tidak mau bayar utangnya, ya. De siseng-siseng hadirin malebbi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de siseng-siseng namelo sempajangi tau engkae yang menyangkut masalah utang, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hati-hati masalah utang ini. Hati-hati ki narekko engka inretta tawajai. Tawaja lalo je ko inretta. Tapappada-pada tempo taloki biasa minreng, wettunna loki waja inretta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah empat hal, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, yang nanti ini di hari kemudiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala nasa Nabitta, kita ini terhindar dari apinya neraka. Yang pertama hayyin, kemudian layyin, kemudian yang ketiga gharib, kemudian yang keempat adalah sal. Mamuare ini pabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, lolongi barakka itu tonga linino, nassabari lolongi selamakkai matti sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Minallahi musta'an wal ittiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.